Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, perkenalkan nama saya Ayu Sulistiawati, mahasiswi tingkat 1A Akademi Keperawatan dan Wawancara Metro. Di sini saya akan memperagakan 6 langkah mencuci tangan dan juga etika batuk yang baik dan benar. Kita belajar bareng-bareng ya. Yang kedua adalah etika batuk. Tidak benar ya teman-teman, kita tidak boleh batuk dengan cara menutup menggunakan tangan. Karena apa? Tangan kita ini telah terkena bakteri. Kemudian jika sewaktu-waktu kita lupa mencuci tangan ketika makan, maka bakteri itu akan masuk ke dalam tubuh kita dan kita akan menjadi sakit. Bagaimana cara batuk yang benar? Yang pertama adalah menggunakan siku bagian dalam. Caranya begini ya teman-teman. Nah, yang kedua, kita bisa menggunakan sapu tangan ataupun menggunakan tisu seperti ini. Nah, kemudian tisunya kita lipat, setelah itu kita buat ke tempat sampah. Jangan dibuang sembarangan ya teman-teman. Itulah 6 langkah mencuci tangan dan juga etika batuk yang baik dan benar. Semoga apa yang telah saya pelajari tadi dapat menambah pengetahuan kita dan juga menambah manfaat bagi kita semua. Sekian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.